Ngicela ukuthi sibukisane kafishane kusasuka umnyaka kule theme yethu yeku lethi kude imikhawulo noma kunqamulwa imikhawulo. Ngicela ukuthi lamhla sesibukisane nje nasi sihloko ngesilungu ngithite all you need is a seed. Lokudzingako nje imbewu. Usuka lomnyaka lokudzingako nje imbewu, ungamtshela makhelwane lo mlayeto lomnanzi ukuthi wena nje udzinga imbewu. All you need is a seed. Ngicela si fundze ku 1 John chapter 2 verse number 14. Na kungaba khona lo ngangifundzela ngingabonga. Ngobe niyamati yena loseloku akhona kusukela ekucaleni. Ngibhalele nini majaha ngobe ninemandla, nelivi laNkulunkulu lihlala kini, futhi senimehlulile lomubi. Ngicela siphindze sinake bazalwane eze asiphindzela. Ngicela uphindze usiphindzele sisi. Ngibhalele nini bantfwana ngobe niyamati babe. Ngibhalele nani bobabe ngobe niyamati yena loseloku akhona kusukela ekucaleni. Ngibhalele nini majaha ngobe ninemandla, nelivi laNkulunkulu lihlala kini, futhi senimehlulile lomubi. Phasa lesihloko lengithi udzinga nje imbewu kusuka lomnyaka. uNkulunkulu nguyena lokwatiko ngawe. God holds the best version of you. uNkulunkulu kwati ngcono wena. Akafunzi ngawe nyalo, abone ngawe ukuthi nyalo wendani ukuphi bese uzama kukwati, ukwati ngcono. Wakwati ungakabibikho. Wakwati usesesiswini samake. Wahlela, wati ngesiqalo sakho, wati ngesiphetho. Ungakabibikho wena, God already had a picture about you. uNkulunkulu abevela nesithombe ngawe ungakabibikho. Ufika nje wena unesithombe ngawe. Ngicela kusho naku, sihle lesithombe sekukuphumelelisa akunike likusasa lelihle. Sihle lesithombe athi Johane, ngifisa ngathi ngetulu kwako konke ungaphumelela uphindze uphile kahle emtimbeni. Athi njengoba sihlaba saselwandle sisinenkangaka, kanjalo lemicabango lenginayo noma letithombe lenginato ngawe dinengi njengoba sihlaba tendlula sihlabathi saselwandle. Bambana kuphi lemicabango iminengi kangaka, kutusho munye lomubi, yonke mihle yekuphumelelisa akunikele ikusasa lelihle. Lesithombe lanaso uNkulunkulu ngawe sihle. Ngiyathi bazalwane, sonke kucala umnyaka sonke sinetifiso, siyatibona silapha. Noma ungatibona kanganani, noma ungafisa kahle kanganani ngawe, ngeke kuze kwendlule la uNkulunkulu akubona ngawe. Amen. So kuze sonzele kuleso sithombe, kufuna sonzele ukuthi uNkulunkulu ungibuka ungibona nginjani. That your best version iba nje uNkulunkulu ngawe. Na ufuna kutati nje wena, lomunye mhlambe sotibita ngemagama noma bambita ngemagama, magama ebantfu nje lawo. Hamba wena uye kuNkulunkulu uyobuka ukuthi isithombe sakho ngawe sithini. Akunandzaba ukuthi sewukuphi, kungenteka ube waphodla wahamba kudze sosekudzeni. Leso sithombe lanaso ngawe uNkulunkulu asishintshi. Asishintshiswa ukuthi sewendeni, asishintshiswa ukuthi sokuphi. Futhi noma ngabe ukuphi, he can still lead you from there to the best version of you. Amen. Now, sinjalo nje bazalwane, asifisela uNkulunkulu lokuhle, asibona sibahle. Wasusa, he eliminated the devil in the equation. Akashongo ukuthi mhlawumbe uma ngabe, it's you and God that are able to produce this best version yakho. Ake kude role lo ekunene la idlalako lapho. He was eliminated kule plan yaNkulunkulu kukwenda lokhu yena lakubonako ngawe. Athi we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works that God had in mind sisengakabe bikho. Singumsebenzi wetandla taNkulunkulu, sakhiwe kuKristu. Singumsebenzi lophelele wetandla taNkulunkulu. Amen. Kude ke lapho athi uNkulunkulu mhlawumbe nangabe mhlambe Sathane nakangamyeke, he eliminated that. Umuntu wangena esonweni weta Jesu wasusa lokho, waphindze wakunika amandla ukuthi noma ngafika nguwe lonemandla ekutheni impilo yakho iyapi nasemphumelweni wempilo yakho. Akukho etandleni taSathane esikhathi esiningi. Hayi Sathane, hayi Sathane, he was eliminated in the equation. Nakafa Kristu avuka ethuneni. Amen. Nyalo nguwe naNkulunkulu. Uma mina ngihleli naNkulunkulu ngingasithola lesithombe sami. Kube kimi ke kuthi ngifuna kubonakale lobuhle le abdala uNkulunkulu ngami ngiseseswini samake, because wadalwa ukuze utobonakalisa lobuhle. Amen. Now ufunda umbhalo, ubuka umbhalo, uyambona isize uNkulunkulu langiyo. Uyabona kude lokusonzelako ebukhulwini nasemandleni akhe. Isikayikaye bazalwane. Uphinde ubone tethembiso letinhle letinengi naletimangalisako. Bese umbuto ke uthi manje yini ngingakuboni la empilweni yami lo mphumela walobuhle lengibubona lapha evini laNkulunkulu? Amen. Kwendiwa yini ukuthi ngibabathe angiboni ngichubekele embili, ngifisile kuyofika but angichubekele embili, noma ngiyachubeka but angihambi ngalesigaba lengifisa ngathi ngabe sengikuso. Kubangelwa yini lokho? Ngicela ke bazalwane ukuthi lamhla sibuke kubili lokutasita kuze kuthi siuqale lo mgwaqo noma sichubeke kulomgwaqo yale best version yakho. Ngikhona ukubona ukuthi okay mina ngila ngingadzinga kwenta naku kuze ngifike lapho ngifisa ukuthi ngingafika khona, noma lapho ngibona uNkulunkulu angibitela khona. Kwekuqala bazalwane, I want us to look ekuthenini noma ema tigaba letintsatfu tempilo. There's 3 stages of life. Tigaba letintsatfu tempilo, I'm trusting ukuthi sisakubuka lokho utawukhona tibona nawe ukuthi okay mina ngila. La sifundza khona uthi Johane ngibhalela nine bantfwana. Nge NLT ithi, I have written to you children because you have known the Father. I have written to you who are mature because you know Christ, the one who is from the beginning. I have written to you who are young because you are strong, with God's word living in your hearts, and you have won the battle with Satan. Asibuke naku bazali. Tintsatfu letigaba lesitholako, sekuqala sigaba sebuntfwana, childhood. Tigaba tempilo wonke wethu ukusinye saletigaba lethu. Besingatenta tibe ngu6 noma tibe ngu4, ngikhethe ukuthi sitende tibe tintsatfu lamhla. Childhood kuba ngumntfwana, usengumntfwana. Ebumfaneni sonke sisuka khona, sonke siyababona, siyabati bantfwana. Kulesigaba leso ngilesigaba la udzinga khona lusito. Kude lokhona kutendela kona, udzinga lomunye akwendele. Udzinga lomunye akusite kuloku, ufuna kudla udzinga lotakunika kudla, ufuna ini ini udzinga lotakusita. Sonke isikhathi umntwana ngeke azakhona ukuhambela yena, udzinga la tamsita. Noma athi uyaphi ngeke abone. You need somebody alongside latawuhamba nawe. That stage is childhood. Ufuna ucela konke, ufuna kwendelwa konke, ufuna kunikwa konke, ufuna kute kuwe. That's childhood. Akusiso sigaba lesibi, sigaba nje sempilo. Amen bazalwane. Now naku ke lokufike kumangalise noma lokufike kube abnormal, ngilokuthi kuyenteka umuntu ahlale kulesigaba lesi impilo yakhe yonke. Your whole life uhlale kule stage lesi noma kulesigaba lesi. Ukhanze ukuthi sengikhulile ngeminyaka, ngikhulile emtimbeni, but sonke isikhathi ngifuna longangi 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 nika inamba zona. But the good news is that ungakhona kukhula use outgrow le stage lesi, ungene kule stage esilandelayo. Umntwana kuze akhule udzinga kudla. Athi Petro, njengebantfwana labasanza kutalwa langatelelani lubisi lwemoya, lendathi ngaludla nikhule. Uma ngabe usengakakhuli spiritually, ungasigaba nase childhood. But the good news is that you can start on the milk and you will grow. Ake ngisho futhi, ngeke kuze kwenteke ukhule enkosini uma ungahlali evini laNkulunkulu, ungasakhi isikhathi nenkosi. It's impossible. You cannot grow. Singete esontfweni onke malanga yonke iminyaka, but kukhula kwakho kwenteka le elisitheleni. Nika inamba zolwana. Athi langatelela lolubisi kuze utawuthi ungadla ukhule. Kukhona kukhula bazalwane enkosini. Amen. Kukhona kukhula futhi empilweni. Ufike la ungasadzingi kangako lusito loluqhamuka ngephandle, noma ungasabuki ukuthi ungasitwa ngibani, but ufike esigabeni lapho wena sewukhona kusebenta lolusito lofisa ukuthi lwenteke empilweni yakho. Uma udla uhlala nenkosi evini. Lesinye isikhathi sicabanga thina kuhlala naNkulunkulu kuya uhlala endzabeni 7 days. A quick easy one. It's easy, but I know ukuthi ngilo easy lokuma courts ngayinamba zona. Ditshele ukuthi lokusuka lo mnyaka ngeke uphele ngila mine empilweni yami nenkosi. Amen. Yenda siqiniseko ke sekuthi uyasakha isikhathi nakho sakhona uNkulunkulu 1 chapter a day. Nakalile 1 chapter a day, half a chapter a day. Awufunzi half a chapter just kugcina umthetho, ufunza because ufisa uNkulunkulu akhulume ezufunza lelive. Amen. Lesiya isikhathi uyathi uyafunza nje paragraph, afike moya waNkulunkulu akutshele tintfo, uthathe letintfo ugodle lenhlitweni yakho ubhale phasi. Amen. Ngoba kahle kahle ngiloko lo lokufunako. But for a start ungafuni tambulo, ungafuni emarema. I want rema as I read. No, just read. Make it your culture, your life. I read 1 chapter a day. Ekuseni nangivuka ngiqala la, nakwalile sengilate, ngidawuthi nangibuya noma emsebentini ngasakha leso sikhathi 1 chapter a day. Can I promise you this? Ngeke kuze kwenteke uhlale naNkulunkulu evini, uhlale naye evini ungakhuli, ngeke kwenteke. Because lokukhula awukuzami, kwenteka lengekhathi. Kuthi umntwana lo sinakadla lipalishi athi okay leli lita la lakhala, ufaka nje la emlonyeni yena, kutendakalele kona lengekhathi. Amen. Ezisichitha isikhathi naNkulunkulu siyakhula lengekhathi. Amen. Siyadla kuze sikhule. Kwesibili, kunema test empilweni la kwenda usuke kulesi sigaba ungene kulesinye sigaba, usuke ku childhood ungene esigabeni lesilandzelako. Buka ukuthi kwentekani bazalwane. Nakufika leso sikhathi sema test, sikhanza ukuthi asisiko ready. Either we don't take the test or the exam, or we fail the exam. Ngalenye langa umfana wami, I think he was doing grade, he was doing grade, he's doing grade 6. Anti 7 ngu 5. Ngiko phela bazalwa ngidideka nje ngizama kuba 7 ngu 5 kanti kube lento nje ishati inombolo letiya le ngakumelule. Ufuna ngiqale ngithi 1 2 3 bese ngiyashintsha futhi ngithi 1, uyabona. So uthi ke hayi ngiyasaba, angifuni kufail. Bekuta isikhathi ema exam. Ngiyasaba, I don't want to fail. Eish, kwaba buhlungu lekimi ngoba nami ngiyati ukuthi kufail akusho kuthini. Kusho ukuthi utawuphinza la beta ngemuva bamkhanza, angisho mos. So and you can imagine that feeling there. So exam is coming, kuneliviki in between. Ngikhumbula ngamhlophe nje ukuthi lo mgcibelo i-exam ibhalwa Monday. Lija ladlala all over. Kude usho lesikhathi esincane sekuyotadisha all over from morning uyawushaya ebusuku. Hawu, uyasaba kufaila kodwa awukho etincwadzini. The following day bahlala kwaze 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 basitana namakwakhe. I think kwashaya about 12 ebusuku. So lothi ibila kulungiselelwe i-exam lebhalwa ngakusasa. Ngayitolo bekudlalwa all over. Nako bazona lokho lesingakhanza sikuko thina empilweni. Exam is coming, but I want to play. Mina ngifuna kudlala. I'm playing all over, but exam is coming. But when they naseyifika le exam, ikhanza ukuthi I'm not prepared. Do you know ukuthi kubuhlungu kanganani kumtali uma umntwana akhe afeyilile? Hayi ngoba ngidaphize ngikhipha imali, no. Ngekuthi nje uyathi umntwana nami ngabe solapha, ninami bazalwane. Ngathi inkosi yasezulwini isho njalo. Ithi uyathi umntwana nami ngabe solapha. Mane inkinga thine ngesikhathi sekumele silungise kuze sitothatha i-test, sitoshintsha kule state singene kulesinye. We are tempted to play. Uma sakha isikhathi naNkulunkulu, sihlala kuvuma noma kungavumi, noma kungavumi, asendiwe ukuthi sinesikhathi. Ngilokuthi siyathi ukuthi exam is coming. So ezingihlala naNkulunkulu ahlanyela kimi lobunguye, lobunginika lamandla ukuthi when the exam comes, ikhanze ukuthi kunemandla ngekhathi ekubhekana naleyo exam, I'm able to pass that exam. Don't be tempted, don't be deceived. Nekuthi nawubona kudlalwa bese nawe ungena ekhathi. Ngoba wena sikhathi sakho lesilandzelako se-exam, lolo dlalako sobuya khona. Wena ujoyina yena wena, kani yena sobuya khona, sophasile vele. So bazalwane asingayengeki. Spend time with God. Hlala naNkulunkulu ngila impilo yakho ikhona khona. Uma ungayitholi impilo kuNkulunkulu kude engela utayithola khona. Ungasebenza ebusuku nemini wakhe yonke imali ongayicabanga, but kude lokutakunika impilo ngoba impilo uNkulunkulu. Hlala naNkulunkulu, uthole imicondo yakhe, uthole indlela yakhe, uthole amandla akhe, uthole ukuhlakanipha kwakhe, so that now uface ilanga ubhekana nelanga so loaded ngalobu uNkulunkulu. Ngeke uzuyengeke. Athi Jesu uyolati liqiniso, liqiniso liyakukhulula. Leliqiniso ulati ngalokuthi sihlale lapha evini. Amen bazalwane. When your time of exam comes, it shall find you fit. Amen. Nasifika isikhathi sakho sekuhlolwa, sitakukhanza ulungele. Amen. Ngeke ke sibe ingxenye labanye labahlala kule stage lesi all their life. No, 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 no. We'll graduate. Amen. Stage lesilandzelako ke bazalwane ngathi it's adult or mature. Stage lesithi wekuqala ungumntwana sowukhulile, that's stage number 2. Angifisi kungena eminyakeni but ngathi nje sosukile emntwaneni sowukhulile. Amen. Athi Paula nangisengumntwana bengikhulunyiswa komntwana, but nyalo sengikhulile angisakhulumisi kwemntwana. Amen. Ngicela kusho naku futhi, Daniela abe around 16 years nakasuka kaIsrayeli aya eBabylon. 16. Lama exploits lowabonako kuDaniela, they started from that as early as that. David was 17 nakabhekana na Goliath. Amen bazalwane. Lokhu kusho ukuthi the youth stage ingxenye yaso gets into the adult stage. Ungemi uze ube mdzala ngeminyaka. EmaSwati athi yo lesisho aningilekelele nganasisho bazalwane, lesisho ukuthi mncane yena kodwa lala kwenta kokudzala. Sithi budvodza abukhulela. Thank you, thank you. Budvodza abukhulelwa kusho ukuthi mncane ngeminyaka but kunendvodza la. Amen. Ungaba mncane ngeminyaka but ukhaze ukuthi kunendvodza la khathi kuwe. Amen bazalwane. Seyakhele, sowakhele, sohleli Jesu kuwe. Umncane ngeminyaka but you are loaded with the man inside you. Futhi kungenteka ube mdzala ngeminyaka ukhanze ukuthi kude indvodza ngekhathi. Amen. Nangabe kude ke indvodza, sho kude ke mamasela, utawubona ukuthi nakufika tikhathi utawudzinga lusito kunekuthi wena umikise lusito. But bazalwane, I challenge you, asikhule sifike ku the mature stage. Asengikhulume naku. Empilweni nje this stage ithi ngifuna kubona umehluko, ngifuna kwenta umehluko. Ngule stage lesi la udetermine khona ukuthi impilo yami itaba impilo lephumelelako. Ufuna tindlela tekuthi ngingenta njani ukuze ngiphumelele. Umntwana akakucabangi lokho. Umntwana wathi nje ukuthi kutawushona langa yena ucela kudla. But nasokhulile nguwe lo wathi uthi ufuna kuyosebenza kuze ngibuye ngithole kudla. It is at this stage la udetermine khona ukuthi ngifuna i-degree empilweni yami. Umdzala noma umncane leso sinqumo ungasenda, I want to hold a degree. But kuleso sikhathi leso ke ngulesikhathi ukhulile, you are mature, uyakhona kwenta tintfo tendeke. Naso sukile ke kule stage lesi ubuke emuva ubone ukuthi naku inkosi lengendise kona, naku inkosi lengendise kona. Amen bazalwane. Nyalo la ukhona khona uyabuka ukuthi naku lengikwendako nenkosi, naku lengikwendako nenkosi. Nawubuka ke empilweni, sibuka sonke empilweni, utawuthi kukhona yini lokwendako nenkosi? Kukhona yini lokwendako empilweni yakho ukuze uchubekele phambili? Kukhona yini lokwendako empilweni yakho yakamoya ukuze uchubekele phambili? Kukhona yini lokwendako embusweni kuze umbuso wandze? You are mature lapho, so ukhulile lapho. Amen. Ufuna kubona emathuba, you are looking for opportunities. Ufuna tinkinga, kuqatulula tinkinga. Kula la uthatha khona i-community yakho. Wale uthi no ngeke i-community yami ihambe nemfula abe Jesu akhona inkosi. Amen bazalwane. Umbhalo uthi Philip wafika kulenye lidolobha, kwaba nekuthula nentfokoto kuleli dolobha. The young man came and took over the city for Christ. Kula ekukhuleni ke bazalwane lapho uvuka khona ebusuku uthandaze. Uthandaze, uthandazele wena, uthandazele umfundisi, uthandazele kuqhubeka kwemsebenzi waNkulunkulu. Ngila awubonwa umuntu lapho la uhlala khona nasebusuku uthandaze. Umntwana ngekho lapho ninami bazalwane. Ufuna kwenta tintfo tenteke. Kula la uphuma khona nakuphunywa uthi nami ngaba ingcenye yalabo labazuza umphefumulo embusweni. Kula kule stage lesi la uhlala khona nemntwana umsite umbambe ngesandla kuze khona ukutihambela naye. Amen. Bese stage sekugcina is the elder stage. Childhood, mature or adult, then elder. Kule stage lesi ke bazalwane, solo uyasebenza, but ifocus yakho seyishintshile. Uyasebenza kwenta ama results, but nyalo so sebenza kuze ukhone kudonsa labanye bafike la wena ukhona khona. Ngila uinvesta khona kulabanye kuze baphakame nabo bafike la ukhona khona. Athi Jesu lemisebenzi lengiyendako niyoyenda naleminye lengetulu kwale. He's operating on the elder, bringing them up to where he is, bringing them up higher than where he is. Amen. Ake ngikuxoxela na indzaba lengithusile eBhayibhelini. Kunesikhathi kaIsrayeli la umbhalo uthi kulempi yonke yakaIsrayeli kwakungisawula nemsa wakhe kuphela lebebanesikhathi. It was the king and his son lebabamba isikhathi. Onke lamasotsha lamanye kude isikhali esandleni. Mhlawumbe I don't know. I was amazed. Kwase kufika nangumcabango ke kimi. Uyatini ukuthi yini leyenda sigcwale kangaka la sontweni? Uke wakucabanga? Well, tingaba tinengi tizathu kodwa mina ngifike nga zero shutdown ngathi labanengi bethu la sontweni beta ngenxa yemfundisi. Bamve, bambone, nikanye nami sibazalwane. Ngiloko ke la ukhanza ukuthi lisotsha lisesandleni senkosi, I mean isikhali sesandleni senkosi kuphela. Ingamani inkosi nemsa wayo babe bethe isikhali. Yonke kodwa lembi ibihlomile. Amen. So this elder stage ngila kuhlonyiswa khona lamasotsha lambusweni kuze kuthi lonke lisotsha lembuso libe nesikhathi. Kwendiwa ngumuntu losela ku elder. Nakwenteka kube bete sikhali sihlale kuphela enkosini, kusho ukuthi we have lacked elders lato khona ku investor kule generation lekhulako kuze ibe njengabo. Lesinye isikhathi bazalwane, you can be so powerful. Abone sathi awukude lengakwenda kona. Uyathi wenda njani? Utakumela isikhathi sakho sendlule. Sithi singedlula, he moves in. Because wena nawusekhona both in zero here. Angisho mos. This belongs to the Lord. Now, if you don't function ngala ku elder and empower and equip lalabetako, utawukhanza ukuthi ngalesikhathi wena sosuka, the enemy can move in and take the territory again. Amen bazalwane. Now, the thing 3 buntwana sikhulile sesi ku elder. The good thing is that noma ngabe ukusiphi stage you can still grow. Amen bazalwane. Noma ngabe ku childhood you can still grow ufike kule stage lesilandzelako. Said that to say this. Kunetintfo takho netibusiso takho letimele wena kule stage lesilandzelako. God has your blessings in the stage lokuso kunetibusiso takhona lelesinye kunetibusiso takhona. The trouble is that sithi sikuna stage nasi sekuqala sifise tibusiso letitethu, but you can only access them nawusuka kule stage lesungena kulele sinye. Amen. Umntwana nakasemncane 8 years wakho uyamthanda, angisho mos. Nakathandaza athi babe okay, acela athi babe ngicela imoto, utamthengela yini? Okay, ake sithi you are kind enough lokumthengela le moto, uyithenge vele. Nathi ti-take care takhona asengibuteke utamnika yini 8 years ukuthi nayi tikhiya mfana wami ungahamba uye esitolo noma uye edolobheni? You cannot do that. Kuze lo mntwana access lesibusiso lesi udzinga kukhula suke kule stage semntwana angene ebudaleni. Amen bazalwane. So kunetibusiso tethu bazalwane le noma sithandaze kangaka size sisole nekusola uthi uNkulunkulu uyasiva, uNkulunkulu kadza siva, kude la sifihlela kona, kude la kuhle la sigodlela kona. Sidzinga nje thine ukuthi si invest in ourselves to grow. Athi noma indlalifa konke kukwayo kodwa iphila njengesigcila ize ifike eminyakeni. Amen. Ngicela ke sibuke kwesibili, the seasons of life. Seasons of life. Ngicela ngifundzele Genesis chapter 8 verse 22. Yingcina usekhona umhlaba, kuhlanyela nekuvuna, kucandza nekushisa, lihlobo nebusika, imini nebusuku kungeke kunqamuke. Cela uphindze sisi. Yingcina usekhona umhlaba, kuhlanyela nekuvuna, kucandza nekushisa, lihlobo nebusika, imini nebusuku kungeke kunqamuke. Ngicela uphindze uthi nje kumakhelwane ngengcosa uthi wena nje udzinga imbewu. All you need is a seed. Ake sigijime kanye kanye ke bazalwane sibuke letigaba tempilo. Yekuqala i-season yekuhlanyela. I-season yekuhlanyela. Kule season le ke bazalwane angisho ukuthi le ngiyona game changer. Ngiyona yenta umehluko le season le. Ekhathini lesiningi siyathandaza sifise ukuthi uNkulunkulu angafika etimeni tethu atiguqule. Sithandaze kungathi nankungasa nje Nkosi yami ngitikhanze sengilele emibhedzeni lentofondofo eSandton noma eDubai noma kuphi kuphi, ngoba lesimo lenkuso ngifisa uNkulunkulu asishintshe. Buya kimi, uNkulunkulu unemandla ekukwenda lokho. But the problem is that now uvuka useSandton utolahleka lapho ngoba ngeke wathi ukuthi kwakhona mina ngikuphi. But uNkulunkulu wakha indlela yekuthi nawufuna kuyofika lapha nayo imbewu lekufuna uyihlanyele leto kuthatha la ikumikise lapha. Sisekanye kanye bazalwane. God will do miracles. He does miracles. But ngicela u-understand ukuthi imimangaliso ma solutions leta etimpilweni tethu, ngoba kukhona lolo kungakendeki kahle lafike uNkulunkulu akucorrect. It's God's intervention in our life, but le intervention yaNkulunkulu siyidzinga ngoba kukhona lele singakakwendi kahle lokusende safika la, bese uNkulunkulu uyafika ke la uyasikhulula kuloko. Nikayinami bazalwane. But Ngifisa sisuke kule micabango yokuthi kuze ngisuke la ngiye lapha ngidzinga ummangaliso, because uNkulunkulu akayendi imimangaliso kuze siphile ngayo. Imimangaliso is a temporal solution lekhona ukuthi isirelieve kuze sikhone kutibuyisela kuleti ndlela taNkulunkulu letitasenta singayidzingi imimangaliso kusasa. Ayi, aningiva ke nyalo. Bantwana ba-Israyeli bekuna imana, nikayinamba zona imana. That was God's intervention ngalokuthi beba ku transition basuka eGibhitha baya eCanaan. Nawufunda umbhalo uthi nabafika nje eCanaan yema imana. No more manna rained. Buka nako. Balala bathi bayavuka ngakusasa bayobuka ngephandle bayoqoba ukhanza kude. Ngoba uthi uNkulunkulu no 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 no, it was by intervention. Nyalo ngifuna uphile ngalama principles latakwena ungasawudzinga ummangaliso. Amen. Hamba ohlanyela kuze uthole lesivuno losifunako. Ngifisa ke bazalwane ukuthi siyibambe lowo mqondo, siwubambisise lowo mqondo ukuthi noma ngabe likusasa lakho ufisa libe lihle kanganani, ngicela kusho ukuthi kunehlanyelo longayihlanyela lamuhla ikumikise kulelo kusasa lelo. Ungakhetha ke wena nami ukuthi hayi ngeke ngihlanyele lutho mina, buya mzalwane awungibambisi. If two shall agree upon touching anything, it shall be established. Let us pray. Oh Lord, send raven. Thumela Nkosi wabayi in Jesus name. Tomorrow mane ngithole sinkwa ngephandle. Kukhona lo ngivako bazalwane. Asuke makhelwane wakho ahambe ayolima ensimini ahlanyele. Nakahlanyela 1 2 3 months sekuvuthiwe, so yavuna. And then we find ourselves frustrated. Kanti uNkulunkulu unjani? Musi uNkulunkulu uthembisile evini lakhe. Nina mina bazalwane, uthembisile uNkulunkulu, but let me tell you this. Ema solutions ne provision uNkulunkulu uyibhaqise in the seed. Uma sivilapha kuhlanyela bazalwane ngeke sivune. Uma sivilapha kuhlanyela, our lives will remain the same. Lamuhla some of us ungakhanza ukuthi sesifike esivunweni because khona lesikuhlanyele kulomnyaka ophelile. Some of us ungakhanza ukuthi sigadzile ukuthi tinto titaba ngcono. Ngicela kusho ke, ungagadzi ukuthi tinto titaba ngcono. Funa inhlanyelo letawenda tinto tibe ngcono. Tinto tingashintsha uma bongathola inhlanyelo nje wena uyifake phasi. I-problem lesinayo ke, particularly in church, we have a bag of seeds. Sihamba silayishe lisaka leligcwele inhlanyelo tinhlanyelo. We never get the seed on the ground. Sinema tethembiso letinengi kodwa asihlanyeli. Siyasho uNkulunkulu avula indlela elwandle. Langakwenda uNkulunkulu, but we never sow a seed. Let us thatha isimikise kuleli kusasa lesilifunako. Amen. Solo nisangithanda bazalwane. Noma ngithi uthola inhlanyelo esandleni sakho. Noma ngithi akuhlanyelwe bazalwane. Kulesigaba sekuhlanyela la ngila wena khona ama sacrifice. Ngila wena useva nangabe batichaza. Amen. Ngila wena ubeka. It's seed time. Kuze kuthi kusasa ukhona ku-investor, kusasa kukhona kubuya sivuno empilweni yakho. Uthi lo mfundisi nakashada yena bekude esitulo, bekude emakhethini, sohleli nalomntwana bantu. Uthi nakushona langa siyokudla besihlala la tebhisini. Bathi abantu abadliwe hey maye bayathandzana, buka bahlala kanye kanye bayadla. Uthi kube bayadla sihlaliswe ukuthi kude esitulo la ngekhathi endlini. Uthi ke la lesi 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 ema PS am nawuthi uyafika ukhanza bosofa bakanokusho bafikile bo Louis bathatha angisho Mose bathatha bosofa bafika bo Bradlos bathatha Konke kwaba kahle. Uthi thina at that time we are saving because sihlanyelela ukuthi leli kusasa lisinike sivuno lesisifunayo. Uthi buka ke manje nawubala leminyaka, nawuthi uyafika kamngani solo kunabaya bosofa base Bradlos nabaya ba 20 years ago. Yebazalwane, phela uma ngabe vele uhamba ngalenye indlela uyabhadalela leto tintfo leto. Kuphuma kuletinye tikweneti ngumsebenzi. Now save wena ubeka imali, mina kumelula kuthatha, but kufuna ngihambe le ndlela mina ngwendeka ibe yinze futhi. Amen. So lesikhathi lesi kulesikhathi wena usacrifice, useva nangabe labanye ba celebrate. Uyatati wena ukuthi this is my season. Lo lomunye angaba nako, which is fine bazalwane, we want to get there, but sikhathi sakhe naye sekuvuna, kusizo sikhathi sami leso. Amen. Angikusho ngoba mhlambe sengeke ngisasithola isikhathi. Uyafika emsebenzini, ukhanza ibhizinisi ishaya mnanzi, making money. Nawufika wena la msebenzini, ukhanza le business noma leyo nkampani iku season of harvest, but wena nawufika uku season of sowing. Angisho mos, sikhathi sakho sekuhlanyela leso, but ungayengeka uthi wena hayi man, mosithi imali iyangena la nkampanini, why bangiholele mina imali engaka? Ube ucomplaina ukuthi kwentekani lapha, kwentekani lapha. Ukumuntu loku season of harvest, but wena ukusowing. Amen. Now uyekela kuhlanyela, lokuba diligent emsebenzini, lokufika early emsebenzini, lokuhlala wena usacrifice emsebenzini. That is your sowing. Letawenda ukuthi nakufika isikhathi se harvest, you will be considered among those. But wafika la wayengeka wena wasuthi hayi ngifuna i-raise mina, ngifuna i-promotion wena. That's harvest. You have not sown anything. Yimosi inengi imali, yinengi ayisiyakho. Wena kwakho kuhlanyela kuze nakufika isikhathi sekuvuna sikhanze ukuthi uhlanyele. Amen. Young people, kulesinye isikhathi ukhanza sikhala sithi eish kude imisebenzi. Yes, Nkosi yami, kude imisebenzi. But you know lokunye lokuyinkinga uma utakimi nje ukuthi angiku-advise ufuna umsebenzi, I will tell you this man. Nayi le nkinga leba khona. Uthi nawufika wena le noma ku-interview noma le laba bakubite khona for umsebenzi. Baku-interview, baku-interview bathi ke sisike noma bhuti ufuna khola malini? Ah no, nangacela ngalo 12,000. For you to get a job, kuze uthole umsebenzi, you need to sow. Nikayi nami bazalwane. To the point yekuthi ungafika uvolunteer uthi ningangiholeli, ngicela nje ninginike lithuba lekusebenza. Because nabakunika lelo thuba, uthole lithuba lekuhlanyela. Nkosi yami. Manje wena uthi ufika lapha, ubufuna kuhola lapha na ubuka ukuthi imoto lebahamba ngato ngephandle. Imoto bahamba ngato nathi, sho ukuthi ufuna liholo libe la. Nkosi yami, it's not your harvest. It's your time to sow. Amen. One young man uthi wa volunteer kulenye inkampani. I am sure nangikhumbula kahle 1 or 2 full years, no salary, nothing. But today nguye lo header leyo department lebeka volunteer kuyo. Ngoba nangabe uhlanyela, nakufika lesikhathi sekuthi emphathi, hayi ngiyabonga ngungipha lithuba, ngicela ukuthi salungikhulu utaba bathi umphathi ngeke, ngeke kuhambe lo. Manje wena instead ukuthi ngabe uyahlanyela kuleso sikhathi, ugathe uthi bangisebenzisa nje banginiki lutho. It's not your harvest, it's your sowing. Amen bazalwane. I hope I'm helping somebody today. Maye sengihleli kuleli kule season le. Ngila lapho uthi ngifuna i degree. Uthi ungathandaza ubhande uyekele uvuke uhambe uyonqonqotha ufune ema application form ufune indzawo yekuyofundza. Kula la uhlala khona ebusuku balelela labanye utadisha wena because you are sowing for the results that you desire. Nisangithanda bazalwane. Nangabe awulithandi leholo lakho, go back to school. Kuyafundwa online, kuyafundwa ngaletinye tindlela. You are sowing a seed. Letakuthatha sine sifuna ipromotion sibe singakahlanyeli the seed letawukhona kusigcina nayifika le harvest. Bathi bangakunika le promotion awati lutho kuphunya phi kuyiwaphi la. Ukhanze sebakubulele uyifunile waze wayithola, but you are not ready for that. The seed will get you ready. Amen bazalwane. Get new skills. Hamba ufundzele lokunye lokungakusita ube sharper kuze ukhone ukuthi uthole sivuno lesingcono. Uyathi ukuthi wena wendani? Mina nami. Mfundisi, lay hands on me. Beke tandla mfundisi, pray, awuthandaze Nkosi. Hayi, thandazile umfundisi. Hlanyela, get a seed in your head. It will produce the harvest. Amen bazalwane. Ngicela sibuke lelandzelako sitawugijima. It's harvest. Seed time and harvest time. Labanye bethu could be in harvest time today. Ita ngoba there has been a seed sown last year. Uma ngabe kude awukho ku harvest. The good news is that now phela lo mnyaka noma the following year could be your harvest. Ngalokuthi lamuhla sitawuhlanyela for the harvest that we desire. But lengifisa kukusho ke bazalwane kule ye harvest ngilokuthi ngiyo ke le lelikhuni kakhulu. Ungakhala wena uthi the seed time inzima, but le nzima mbamba nayi harvest time. Inzima kakhulu le ngoba noma squad sithi nasithi kusasa sikhanze ngathi hayi hayi so uva ngathi wena hayi awusekho asekho wena so usetudlwana. I-harvest ifikile ke lapha. Amen bazalwane. This is time of rewards. This is time where everyone see ukuthi wena bohlanyela ini. Lesi sikhathi unfortunately let's invite inqumbi yabantu empilweni yakho. Lo mfana lo indodana yolahleko wathi afike eveni langaladi. I-harvest season isho njalo. You attract many friends. Oh, hey, mngani, kunjani? Hey, besinawe esikolweni ubaba bathi, I don't remember. Kodwa wafunza apha, ngafunza eMhlatane, but mina ngafunza eSwazi. But he is my friend, besinawe esikolweni. Hayi mos, ukuharvest. Nalifika leli jaha eveni lelingatiwa kulo. He found many friends. Ho, hey, besinawe esikolweni. How? Mina mos ngwakangwane wena wala ngoba the boy left and went to a far country ngani nami bazalwane. Nakafika le he found people la bekafunza nabo. That is harvest. That's harvest season. Nemambalake nabafika ku harvest season, bakhanza ku harvest season, he attracted people and never knew before long that harvest was over. This is a time lelikhuni. Lekudzinga ukuthi much as you sweat now ku sowing season, you have to sweat ku harvest season. Because uma ungakwendi lokho, when the harvest comes back again, you are in serious trouble. Ngoba umbhalo uthi kwaphela konke. That's the difficult part. Lenye lena belikhuni ukhohlwa lo lokumqoka ku harvest. Lenye indvodza yathi sinengi kakhulu esivuno lesi. Ndawubulala le letinyango tami ngakhele tinkulu. Yasithi imphefumulo wami asuhlale nje uthi thafatha. And forgot lo lokumqoka. Umbhalo nakasifundzisa Jesu lapho akasho ukuthi ungabi nesivuno lesinengi. Uthi inkinga yalomuntu lo wanaka sivuno wakhohlwa lo lokumqoka. He was not rich in God. Kulala sesengiva khona ukuthi hayi mani munye umfata kasalungu uyabona nabangaba bathashwana ukuharvest ke lapho. Amen bazalwane. Harvest ke lapho. Amen bomake. Harvest ke le. Na ungakacapheli ushona phasi ke la. But ngicela kusho ukuthi ngesikhathi seharvest ungadli konke, gcina lo takuhlanyela. Amen. Ugcine lo takuhlanyela ngesingako, awugcini ngako, uqala ngako lo takuhlanyela the next season. If you are not careful, tawuphela lesikhathi seharvest iphelile yonke ihlanyelo, udlile phela wena asho mos. And when the season comes of sowing, there is nothing to sow. Futhi ngesikhathi seharvest qhubeka ngemandla, uqabangisise ukuthi nyaloke ngithini. Amen. Nangibuya ngihlanyelani, ngiexpanda njani. That's the time of harvest. Sizathu bazalwane lesenda sihlale naNkulunkulu onke malanga, kukahle kukabi, ngilokuthi ngesikhathi seharvest kukhona lolo kwentekako la ngqondweni. Noma usangulukile kuyahamba kusanguluka. It's harvest time ke leyo. Amen. Umbhalo uthi lo mfana wabuya ekusangulukeni, wabuya engqondweni. He came to his senses. Nasihlala naNkulunkulu webazalwane, noma iharvest noma kusiyo, sihlala sikuma senses. Ngoba uNkulunkulu uyakhona lokukhuluma nathi sive naye, singayengeki sibe sisabalalekile lena lena lena. He keeps us in his senses. Amen. So noma ke ukuharvest sitakubona ukuthi esontweni. Amen bazalwane. Sitakukhanza emthandazweni. Amen bazalwane. Sitakukhanza evini. Amen bazalwane. Lo munye kwafika iharvest, yey kwente njani esontweni asakubona. Hayi hayi manje, hey manje kufika iharvest. Amen. Alahleke futhi lomunye umuntu mbamba ngenxa yokuthi kufikeni harvest. Lelandzelako, this is sowing, reaping, cold, bese kuba cold and hot. Isizini lelandzelako ke ngilekuqanza. Kude lokwentekako, nothing is moving. Uwedwa la. Ku dry. Kude futhi lo fisako noma lofuna kusondzela lokusondzela kuwe bambake. Umbhalo uthi kwanela kuphela konke lokho. Kwangena na isizini nayi kule ndvodza yokulahleka. Waze waswela ukuthi angadlani. Baphi labangani bakhe le bafunza naye. It's cold season that has come. Amen. Cold season has set in. Everything looks dead. Nothing seems to work. Ngicela ke ukuthi ngikuhlomise la. Uma kungenteka ukuleyo season, nangabe ungekho kuleyo season, I have this news for you. It's coming. Amen. Loloku kwenda ukhone kuqhuba nekuqhubeka ku cold season. Ngule sowing season. Amen. Noma ngabe bokuharvest uqhubeka soluhlanyela, ngiyo ke leyo lele kuthatha through the cold season. Bambake. Noma ngabe kude lobona ngathi kuyasebenza empilweni yakho, ungatijubi tihlahla ngoba iwinter. Ngewinter kude timbali, ngewinter kude emacembe, ngewinter kude sihlahla soma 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 soma. Ungaba tempted kulanda lisaha usahele lento leseyomile. Amen. But here is what I want to say. Ungasijubi isihlahla in the winter season. Ngoba lana nje litulu tawuhlumelela ubone lolu hlahla liphindze libuya empilweni yakho. Amen. So kusho ukuthi qhubeka uhlale wena enkosini noma ngabe kuyacanza. Qhubeka usave, qhubeka uinveste, qhubeka ufunze, qhubeka utadishe noma ngabe iminyaka seminengana solo kude umsebenzi. The problem is that solo uhleli, but now ungabuka lokuthi yini lo longaqhubeka ukuhlanyele in the cold season. Nayithi ilyana nje litulu kutawumila. Kubonakale ukuthi lele bengathi kufile kunempilo. Amen. Cela singene ku hot season. Summer. Ah, la kumnanzi la. Summer season, ha kumnanzi. Siva ngenkwela. Sila ungale wena. Ikhala inkwela, ikhala inkwela. Na uvela ngale awusho uthi sanibona. Hi, how is everybody? That summer. Summer has set in. Kumnanzi, there is full of life, there is full of green, there is full of flower in your life. Amen. Sishayana nge high five nasivuselana la. You want to spend more time. And lesinye isikhathi labo classmate bayahlupha abo classmate. Uthi nakaku sama yena uve uthi hey, sewaba kuphi? Asenokuthiphisa nakakubuta nje uthi sewaba kuphi. Umvela umtshela uthi hey man, into ihamba mnandzi empilweni yabo. Nangabe kunemoto le ingcuma ngcuma eceleni kwakho uyame yona. Hey. Oh, God have mercy. Naku ke ngicela kusho baze ngicela ukunake kusama. Ungayishayi lengwena. Unga don't blow. Ungathi ukanye namos. Ngoba ngenteka kube isama konke ku green, but le season yakho it's still night. When you blow your trumpet, that will invite and alert enemies in your life. Asenokubekisela. Uyamkhumbula David. David kwafika isama empilweni yakhe. Ashaye Goliath. Wonke umhlaba umemeta uhlabela uhlabela David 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 hey hey David hey hey nika inamos bazali. Kumnanzi David David David. They were blowing the trumpet. Pretty soon the man was in the hiding. Abegijima emahlathini nyalo. Ngoba he alerted the enemy when it was still, it was summer, but it was still in the night. Sikhathi lebekungakameli ngabe uvela ngaso. But bamemeta and they attracted the enemy empilweni yakhe. Now ubona into ngathi iyasebenza empilweni, umsakuba ngumsitho. Qhubeka uhlanyele ukanye nami bazalwane. Ngoba utawu attracta wena titha empilweni yakho. Qhubeka uhlanyele wena, qhubeka uhlanyele wena. Lesikhathi lesitako akunamemeta muntu when that right season has come for you. Na Jesu kwaba njalo. Waqhamuka tati tathi taqonze enkosini. Uphi lo lotelwe ayinkosi? Sifuna ukukhothama yena. Ithi inkosi lotelwa inkosi, ngatalwa nginkosi mina. Nifuna mina bathi hayi asifuni wena lona usanza kutalwa lo. Summer, we are blowing. La ngalesikhathi lo muntu kumele abe ku hiding lenkwela. Washayelwa Jesu inkwela nginatati. Wabita athi uNkulunkulu phuma ubaleke asho kubatali bakhe nihambe nani eGibhithe. Because of blowing. Ngesikhathi lesingasiso. Amen bazalwane. So keep your summer known unto you and keep sowing and keep sowing and keep sowing. Ligama lenkosi alibonga. Ngicela ke bazalwane sigcine nge yegcina nifeni. Night, huh? Yeah. Huh? This is summer. Funa kutebani yalo. Day ngumshito day, yeah. It's the night season. Night season. Okay. Naku ke lengafisa kusho. Nangabe kuyi night, kumnyama. Awuboni kude la ubona khona. Awubonwa ngumuntu futhi. Uthi nawuthi uzama kulunguta kuthiwe It's a night season kuwe. Musa kufostela ke wena kufuna ukuthi ubonakale when it is your night. Ligama lenkosi alibonga. So during the night akusisikhathi sekulila la sekukhala. During the night it's time for you to dream. That's where you dream and come up with strategies and dreams in your heart. Nabalele ungalali. Nabalele ungakhali, nabalele bhutsa, yakha wena leli kusasa lofisa kulibona. Hamba unyathele lo mhlaba, ngoba la unyathela khona wena wakho lo mhlaba lo. As far as your eyes can see in the night, that's where you open your eyes in the dream and see yourself. Kuthi nakya lapho ngitibona khona. It's night kude lokubonako, but dream. When you dream in the night, nakuvela lelanga kukhanya litawushine on your dreams. But walala wakhala in the night, nalifika loku lelilanga likhanza ukuthi there is nothing that you have planned and strategized which you needed to do in your night season. Lokunengi ke bazalwane kwenteka la. Ngicela sifike ekugcineni ngekuthi ngithi kude isizini lembi. Onke ama season a kahle because onke asebenza umsebenzi wawo. Ligama lenkosi alibongwe. But ngicela kusho nakuke ukuthi ngephandle kwale season yekuhlanyela onke lalama ama seasons are worthless. Na ungananhlanyelo esandleni noma phasi, worthless. Liyana litulu, it's worthless. Actually nalina litulu kumila kakhulu likhulu because awukahlanyeli lutho. Nika inamba zona. So all you need is a seed. Udzinga imbewu esandleni sakho kushintsha lempilo yakho la ukhona khona. La ukhona khona ngumphumela wenhlanyelo loyihlanyele itolo. But now ungakuthandi lo lokukhona empilweni yakho lamuhla, get a new seed letawuletha lokho lokufisako kusasa. Amen. Yadi isizini yakho. Ungacabangi noma ugqumukele noma uyengeke naku season yokuhlanyela bese uyengwa ukuthi mos sothenga imoto lensha nawe nakuya it harvest kuye. When I know your season, ukuthi this is my season of sowing. Ligama lenkosi alibonge. Lapho ke sithi limete kaningi lapho bazali. Mahala nje and caused a lot of pain in our life. Trying to live in somebody else's season. Yati season yakho. Kuthi I have not sown, I need to sow. Lokho lokutangithatha kungise le. Naso khanze endleleni sebavuna bona. Bese uyekela lokuhlanyela wena nawe ungena ekhathi. Utawukhanza nakufika isikhathi sakho sekuvuna. Kude lotakuvuna ngoba asikahlanyeli lutho. Hayi. Ngaphandle kwekuhlanyela ngeke sihambe ngama seasons of life. Sitawuhamba ngama pressures of life. The seed, without a seed, that is pushing us to pressure. Sithi khanza says under pressure because we have not used the seed time. Lengnyoni hamba ngama seasons. Instead kuthi sigathe a season, nyalo we are being driven by pressure. Thank God, I have determined in my heart, this is my season of sowing. I know ukuthi nawuphela lo mnyaka, nawuqhamuka lo mnyaka ngeke ngibe la ngikhona khona. I want to believe ukuthi mina nawe sisho the same thing. Ake sewusho ukuthi lo lena isizini yami yekuhlanyela. Lena isizini yami yekuhlanyela. Nakukubita ukuthi hambe esikolweni, shona esikolweni. Nakukubita ukuthi hamba ufuna umsebenzi, hamba ufuna umsebenzi. Funa lomusha, hamba ufuna lomunye. This is a season of sowing. Utawumangala nakuphela umnyaka noma kubuya lo mnyaka lolandzelako. Ngicela ukukuphatha imbewu leti nthathu sifike ekugcineni. Imbewu yokuqala ukukholwa. Kholwa uNkulunkulu. That is a seed. Ngekukholwa uNkulunkulu iyashintsha nje impilo yemuntu. One lady here uthi beka njalo ngeminyaka bekahlushwa ukugula lokuthile. Wafika wasinziswa. Uthi ngakhumbula emva kweminyaka ukuthi hawu ngake ngagula ngaba nani, because ukholwe uNkulunkulu yashintsha impilo yakhe. So kukholwa uNkulunkulu it's a seed. Kholwa ukuthi uNkulunkulu la lakushoke evini lakhe kuliqiniso ngawe, ngoba uNkulunkulu une vision lenhle lenkulu ngempilo yakho. Kwesibili, kulalela uNkulunkulu. Uthi Jesu kuPetro, thatha linethi lakho ulijike kujulele. Petro wenda njani? He obeyed. Kwaphumani sivuno. Wathi kulaba bebulephero, hambani intikhombe kuba priest. Bathi nabasuka obedience without understanding, without anything, just obeying. Umuntu onikela, make sure you do that in obedience kulokhu lakhuluma koNkulunkulu. Sibe frustrated, sahamba safuna a big seed and sold it out of emotions without hearing and obeying God. Emva kwaloko saba frustrated. We need to hear God. Ngithi nikela nganaku, nginikele phi Nkosi, unikele lapha. Ukanye nami sibazalwane. Lokho kutakwenda uhambe in faith when you have obeyed lakushoko uNkulunkulu. Faithfulness. Emsebenzini ufike ngesikhathi, emsebenzini uphuma ngesikhathi, uyafika uqashiwe, ngikhathi ufika. But wena sova ngathi hayi man, lesikhathi lesi hayi man, nguwe lo shesha kuhamba, nguwe lo shesha kufika. But if you are faithful on the job, nakufika isikhathi se promotion, somebody will see the seed that you have sown. Athi Jesu na uthembeke kulokuncane. Angithi ke wena nami siva ngathi angeke, ngeke ngitiphushe mina lo mholo omncane. If you are faithful in the little, great is coming. Much is coming in your life. Amen. Forgiveness is a seed. Kuyenteka ukhanze ukuthi asikahlali ngekuthula, mhlambe ekhaya sishadile asikahlali ngekuthula. Ngicela kusho ukuthi you can sow a seed of forgiveness. I can promise you ukuthi ngeke kuhambe malanga mangakhi kutaba nelushintsho lakhaya. Ligama lenkosi alibonge. Forgiveness is a seed that will bring out a great harvest or harmony etimpilweni tethu. Cela kugcina nganayi ke, thinking. Thinking is a seed. Uhlale ucabange. I think besikhuluma namtho ukuthi uyathini ukuthi kude lokhu physical lokungaqhamuka emicabangweni. Lesitulo lesi nje, somebody thought. Lamandi lawa, somebody's thought. By thinking you create. Our thinking, I channel lethatha indoda kamoya, it convert into the physical. Amen bazalwane. So diphele isikhathi sekucabanga ukuthi how can I change my life? Ngingashintsha njani from here? The greatest strategy, I mean tragedy bazalwane, ngilokuthi uta noma kufika umuntu athi ngingakusita ngani? Wena ngikhathi ucabanga. Ngikhathi ucabanga ukuthi wena udinga luphi usito. You do that thinking in the night. Uhlale wathi ukuthi uyathi mina ngidinga nako, nangingathola nako. You are pursuing that. Utomangala ukuthi kunemathuba latawuvela. Ngalokho sona specific thing lo yatiko letakusida. But esikhathi esiningi asengikubute nje nyana. Udinga ini? Ungathi imali ngoba imali usho ukuthi what imali, what you are saying is that I want a harvest. Ayisho. No, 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 it's not time for a harvest. Sakho nya. Athi lo munye I need to go back to school. Athi lo munye naku ngidinga kwenda ngidinga nje nako. Once waba clear ngalolo kudingako, kumelula ukuthi usito lufike kuwe. But the problem kulokuthi thina bazalwane asiko clear nalokuthi sifuna kuyapi. Thus kukhuni kwathi ukuthi ngidinga yipi imbewu lengayihlanyela lamuhla. uNkulunkulu wethembekile. uNkulunkulu unelikusasa lelihle ngetimpilo tethu. Unesithombe lesihle ngetimpilo tethu. All you need is a seed. Udzinga nje wena lenhlanyelo longayihlanyela lamuhla ilethe lelikusasa lolifisako. Ngicela sicimele. Lomunye lamhla udzinga kuhlanyela imbewu yokuthi Jesu thatha impilo yami, busa impilo yami. Ngicela ukuthandaza nawe lamhla na ukhona, ngicela uphakamise isandla sakho ngisibone bese uyasehlisa. God bless you, usenda njalo. God bless you. Ngicela usiphakamise angasiboni. Just keep your hand up. God bless you. Thank you. Thank you. God bless you nawe. God bless you. God bless you. Ngicela sithandaze. Ngicela uthandaze nami, thani babe. Ngiyawubonga umsa wakho neluthando lwakho empilweni yami. Lamhla ngiyavuma ukuthi Jesu abe inkosi empilweni yami. Ngiyabonga kungithethelela tonke tono tami. Kusukela lamuhla ngingumntwana waNkulunkulu. Amen.